Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 1 a neu 5 pan 25na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah tuiphumpa John a suah nadingin ah a pa Zachariah le a nu Elizabeth tungah Pasian vantungmite a kilahna thu, hopihna aw a zakna thu hi thei a, amaute nih pen ta nei thei lo dingin a kigen hi in ah, ahi zongin ah Pasian in a kamciam ta na nei ding a cihna thu Zachariah in ah a zak ciangin lamdang a sa a, tua manin ah zong a John a suahkhiat matengin ah pau thei lo hi cih thu zong hih Lai Siangtho sungah i thei hi. Tua in ah hih Lai Siangtho in bang thu hong gen nuam hiam? Tuiphumpa John a suah ma in ah a suah nading kigen khol a, tua khit ciangin ah a min ding zong John na phuak ding hi ci-in ah vantungmite genkholhna thu i thei hi. Tua ahih manin ah hih thu i et ciangin Pasian ii a kamciam pen tangtung hi cih i tel hi. Tulaitakin ah hih Adventus hun sungin ah Topa Jesu hong pai ding i ngakna ah kamciam khat i ngak ciangin baih lo hi. Hong tung ding maw, hong tung lo ding cih tua kikal ah i upnate pen tampi in ah i ngaihsut kul hi. Tua bek tham loin zetna zong hong om thei hi. Tua ahih manin ah kiciamna khat pen a tangtun nadingin ah baih lo hi. A diakdiakin ah kiciamna a bawlte en ni. Nupa lawm le gual a kingaite a kiten ciang kitenna, kiciamna bawl hi. A dam hun hi ta leh, a nat hun hi ta leh, nek le ne khawm, golh le gawl khawm, sihna lo ngal in ah khen thei lo ding ci-in ah kiciam hi. Tua kiciamna pen a dongin ah a zui zo hiam? Eite khat ciat zong kiciamna a bawl ngei tampi i om ding hi. I kiciamna bangin na i sem zo hiam? Ngaihsun ni. Ahi zongin ah tuni in ah Topa Jesu hong suah nading hi ta leh, tuiphumpa John hong suah nading hi ta leh, kiciamna Pasian in a kamciam ciam pel lo hi cih thei hi. Tua ahih manin Lai Siangtho Thuciam Lui sungah et ciangin ah hih ta nei thei lo dinga a kilamen, ta a nei thei nawn lo ding sung panin ah a piangkhia mi nih om a, tua in ah Samson le hih tuisawppa John ahi hi. Pasian ii kamciamna tawh a piang ahi hi te nih. Tua khit ciangin ah hih Lai Siangtho Thak sungah i et ciangin, Thuciam Thak sungah Topa Jesu zong Pasian ii kamciamna tungtawnin a hong piang hi. Tua leh tuni in ah eite khat ciat khat ciat in ah Pasian ii kamciam Lai Siangthote tangtung hi cih i up ding kisam hi. Khat veivei ciangin ah i nuntaknate ah zetna i thuak ciangin i kiciamnate zong kiphawk nawn loin kizui nawn lo thei a, Pasian tungah i upna nangawn zong kiam a, kiciam pel thei hi. Ahi zongin ah tuni in ah John ii hong suahna hangin a pa Zachariah le a nu Elizabeth te in ah Pasian kamciam a tangtunna thu phawk ahih manin a kamciam sa mah bangin ah John ci-in ah a min na gelh hi. Eite in zong Pasian kamciamsa ni khat ni ciang eite tungah hong tung ding hi cih upna tawh zui ni. Tua bek tham lo a kamciamna mah bang tangtun ciangin zong Pasian deihna bangah i sep ding zong kisam hi. Tuni in ah ta neite zong khat le khat kingaihsun ni. Ta na neih man zong thu na ngen thei kha ding hi. Na tate Pasian a dingin na piakhia hiam? Tua khit teh ei khat ciat zong kingaihsun leuleu ni. Pasian ii hong bawlsa i hi hi. Pasian kamciam hang tawh i nu le pa tung pana Pasian ii kamciam hang tawh mihing a suakkhia i hi a, hong bawl Pasian in ah ei a ding purpose ci-in ah ngimna khat ciat nei hi. Tua ngimna bangin sem hiam? Tuni in ah tuiphumpa John, tuisawppa John in ah ama min mahmah pen "The Lord is gracious" ci-in ah Pasian in ah vanglian hi cih tua min a kiphuak ahih manin amah in Pasian ii a piansak, a kamciam bangin a piang ahih manin sem dinga a sawlte zong aman sem takpi in ah hih Topa Jesu hong pai nading lam sial in ah Pasian thu na tangko hi. Tua ahih manin ah aman a min tawh kizui Pasian ii deihna na zui hi. Eite in zong tuni in ah mihing a i suah ciangin hong bawl Pasian in ah eite bang dinga hong bawl hiam? Mite tungah itna a lak ding, ama min a thangsak dingin ah eite khat ciat hong bawl hi. Tua leh i gamtatnate, i nasepnate, i ngaihsutnate ah mite tungah itna i lak hiam, Pasian min i thangsak hiam cih ngaihsun ni. Tua ahih manin tuni Lai Siangtho tungtawnin ah Pasian kamciamte hong tung takpi ding hi cih upna kip nei in ah tua ngak ni. A nihna ah Pasian kamciamna mah bangin Tuiphumpa John in ah a sep takpi mah bangin ah Pasian i ngimna tawh kituakin na sep mah bangin eite khat ciat in zong hong bawlpa Pasian i deihna bangin na i sem hiam cih ngaihsun in ah i nuntaknate ah Pasian i kamciamte tangtung i cin Pasian tungah i upnate i khansak ding le Pasian deihna bang i gamtat zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.